Okundi n'okwikiriza Purezidenti Museveni yantoora omu bantu nyamwingi ngu nze kumujwekyera omu ihanga rya Tanzania nka ambasada nabwo nkahiirwa. Mbwenu nyine kusiima Ruhanga munonga ahabw'emigisha egyo n'endiijo ei ntagamba. Kwonka Mukama asiimwe. Nyakuteera Ruhanga omu ngaro munonga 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 ahabw'okuba itwe omurimo gwaitu n'okutebeekanisa kwonka okuhikiiriza n'okw'oha? N'okw'oha? N'okwa Ruhanga. Mbwenu muteere Ruhanga omu ngaro munonga. Nyine kusiima Purezidenti Museveni na gavumenti enungi ya NRM eyaretsire obusingye. Obusingye obu obu tubaasize kukozesa kukora ebirikutangaza omuri Uganda. Ninsiima Ruhanga munonga otubaasiise eihanga kwiha eby'abeebembezi barungi abantu bagira obusingye bashemererwa bakanya nk'oku Uganda ekanyire. Bashemererwa nk'oku Abanyarwanda bashemereirwe. N'ahabw'ekyo ninsiima Ruhanga munonga munonga munonga. Kandi nyine kubasiima imwe mwena abaija aha. Ku mutaija omukoro ogu ogw'ekitiinisa gw'okwakiira General Muhoozi omu ka ye, omu gomborora ye, omu ishaza rye, omu disiturikiti ye, kyakitakubaasika. Kwonka okwija kwanyu omu bwingi mwakuhikiiriza Ruhanga abiheereze omugisha. Mweteerere omu ngaro munonga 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 munonga. Niinyenda kusiima abo boona boona abu tukwataniise nabo. Ti baingi, kwonka bakoze omurimo gw'okutangaaza omu kutebeekanisa omukoro ogu. Niinyenda kubasiima kandi kubashaba ku kyakuba nikibaasika omu bwangu omu bwira bwingi mwije aha. You can see the vice, my treasurer is here.